BHP, uburaro kuri bose, yeah. BHP, ibanki nshasha. BHP, kuvyari bihasanzwe. BHP, hari uturusho dushasha. BHP, ugasaba ingurane. BHP, navyo kuguha amasheke. BHP, azoja kuri konte. BHP, uburaro kuri bose. BHP, uburaro kuri bose. BHP, natwe abanywanyi bawe. BHP, tuguteze ibiganza. BHP, uburaro kuri bose. BHP, uburaro kuri bose. BHP oye! BHP komera! Mwese mwikomera amashyi. Turaramukije mwese, Imana ibahezagire. Uyu munsi, uko bamwe bababwira, umunsi mpuzamakungu wahariwe uburaro, banki yacu nayo akaba ari banki nayo nyine ijejwe gufasha abantu, kubaherekeza mu migambi yabo kugira bironkere uburaro. Nicyo gituma twiyumviriye yuko twoza tukabanza tukabwira abantu muri iki gisagara ca Bujumbura ivyerekeye iyo banki yacu. Tuca tubabaza n'ibibazo rero kugira ngo itangure kwironkera utuganuke tujanye n'ivyo dusanzwe dutunganya. Iyo banki yacu ni banki ya kera, yatanguye gukora mu 1989. Ibaza muri mwese benshi ntibari bwavuke, umva ko imaze imyaka myinshi. Ikaba yabayeho ku itegeko ry'umukuru w'igihugu kugira ishobore kuza iraherekeza abantu, kugira bashobore kuza bara ico kigega kizoshobore kuza kiraherekeza abantu mu migambi yabo yo gushobora kwirongera uburaro. Kuva ico gihe irakora, murumva yuko haheze imyaka myinshi. Niho abagize umutahe, harimwo leta n'abandi basangiye umutahe, baciye biyumvira yuko boja ku rundi rugezo, ikaca iba ibanki y'ubudandaji nk'izindi banki, nk'izi mubona ngaha za BCB, nk'izi banki mubona za Interbank, za Ecobank, n'izi mbona mufise ngaha iwanyu za KCB n'izindi. Kuko twebwe ico gihe cari ikigega gusa, twaratanga ingurane, abantu bakaja gukora imigambi yabo, mugabo ntitwakora nk'ibanki y'ubudandaji ngo abantu baze kuziganya bimwe baza kugura amakonte, bakaza barashirako amahera yabo, babika, babikura. Ivyo ntivyari biriho. No rero mu nyuma, ubu vuba cane, ndazi ko abagiye barabibabwira, ni mu vyo baza kubabazamwo, ico gituma ntobigaruka ko ngo nsubire ndababwira inyishu. Niho abo bantu bajeje imitahe bace biyumvira yuko yoba ibanki y'ubudandaji. Ubu rero iramaze igihe gito iriko irakora nk'ibanki y'ubudandaji. None rero ico dutanga muri BHB, turafasha umuntu wese kugira ashobore kuziganya. Urabona hari igihe usanga abantu batazi kuziganya, utuntu twose urose uca udufungura, ayo mahera yose muciye mugaca murara yose muyamaze, ntimushobore kuziganya. Twebwe banki yacu rero, ikintu ca mbere nyamukuru ifise, ifasha abantu kuziganya. Namba waciye 10, turagufasha kugira 5 biziganye, hama ibindi 5 basi ubifungure. Rero ikintu gikomeye nyamukuru banki yacu imbona ifise ni uko yaje kugira yishure ico kibazo, ifasha abantu bose kugira baziganye. Abantu basanzwe bafise ubuzi, amashirahamwe canke leta canke abantu bose bafise ubuzi bahembwa ku kwezi ku kwezi, abakoresha babo barabafasha, bakabakurira kuri cya gice c'umushahara babahemba, bagaca baza bakabaziganiriza. Iyo n'umuco umwe wo kuziganya. Hakaba n'uwundi muco wo kuziganya, umuntu wese mu mahera yiwe yiciriye akaza bati: "Je ndashaka." Kuza ndishirako 5, kuza ndishirako 10, kugira tubafashe kuziganya. Ikindi, muri iki kintu twarimo c'uburaro, umuntu ashobora kubwiwa kuza ariziganiriza kugira ibanki izomuha uburaro, akavuga ati: "Jewe nyugururire ikonti, hanyuma nzoze ndaza kuza ndiziganiriza buke buke, niziganiriza buke buke, hama amahera akagwira, ejo ugasanga bashoboye kuronka amahera ashobora kuronka uburaro." Umuntu wese afise uburenganzira bwo kugira uburaro, kandi mu gisagara nta muntu n'umwe atagenewe kuronka uburaro, kandi mu gisagara, kandi birashoboka. Hamwe na BHB turi ngaha, byose birashoboka. Rero ivyo ibanki yacu irahari kugira iborohereze, kugira ibafasha, kugira ibaziganirize utwo muronse. Abafise abakoresha bakabafasha kubaziganiriza, canke abiziganiza ku giti cabo, kugira hageze ko tubaha izo ngurane biba vyoroshe, kuko muca mukura kutwe nyene mwe mwiziganirije. Nivyo. Hama ingurane dutanga, twababwiye yuko imbono yacu niyo yo gufasha abantu kugira baronke uburaro. Turabafasha rero kugira baronke uburaro baguze inzu, baguze parcelle, cankwe bakayubaka iyo parcelle baguze, bakagenda barayubaka bivanye n'ubushobozi bwabo. Nico gituma rero amakonte twugurura, turafise ikonte umuntu akoresha kurya bisanzwe, akabitsa, akabikura, akabitsa, akabikura. Turafise n'amakonte rero ajejwe kuziganya bivanye n'ubushobozi bw'umuntu, uko twari tubibabwira. Ari umukoresha kuziganiriza, turafise ikonte wuguruza ati hari umuntu azoza arinziganya. Ari wowe wiziganiriza ku giti cawe, hariho ikonte wugurura kugira ati: "Jewe nzoza ndiziganiriza ku giti canje." Kandi aho hose uko uziganya niko tuguha inyungu, kandi inyungu ishimishije. Rero turagira tubwire muriko baratwumviriza n'abandi bose bari mu icungararo bariko baratwumviriza, ibanki BHB yaraje kugira bifashe abantu, umuntu wese kuronka uburaro. Uyu munsi rero mpuzamakungu witiriwe uburaro, nico gituma twaciye twiyumvira kugira tuze tubabwire ivy'uwo munsi, hanyuma tubaherekeze, tubahe ubuganuke bujanye n'uwo munsi. Nico gituma twagira duhe akanya abajejwe kubaza ibibazo, bababaze, hanyuma muvyishure. Mwavyishura neza, ubushimwe bwanyu burahari. Kandi mwebwe nyene uzoronka agashimwe niwe azoza kutuvuga, sivyo? Uzoronka agashimwe, tumuhaye agashimwe, muzogenda hariya hose mu isoko, ahantu hose mu icungararo, ahantu hose, uvuga ati naho muriko muradandaza: "Twarabonye banki y'amateka ishobora kubafasha kugira mushobore kurangura imigambi yanyu, ari kugura ibikoresho vyo kubaka, ari kubaka nyezina, ari kugura inzu ihagaze, byose turabibafashamo." Reka duhe akanya abo bantu bajeje kubabaza ibibazo, vyishure neza, hanyuma ubushimwe bwanyu burategekanije. Imana mwese nibahezagire. BHB oye! Oya, nukuri nta bushimwe tubaha namwe mutatunezere, mutadushuhiye. Nimudushuhire, mucangamuke. BHB oye! Murakoze cyane. Amashi menshi, amashi menshi kuri directeur commercial wa BHB. Allô, muranyumva? Turi kumwe, turi kumwe. Tuendelee au tusiendelee? Tuendelee au tusiendelee? BHB, dusubiremo: BHB, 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 oh BHB, BHB, BHB oye! Reka rero tubabaze ikibazo. Muriteguye? Are you ready? Are you ready? Hama bababwiye abifuza kuguruza amakonti, hariho muri BHB aca bibafashamo kuri urya ruhande. Murakoze. Mu kibazo cya mbere, tanga ubwoko bune bw'amadeni cyangwa ingurane BHB itanga ku banyagihugu. Mwavyumvise? Tanga ubwoko bune bw'amadeni BHB itanga ku banyagihugu. Nari nabibabwiye mezamiyo. Ingurane ya mbere, allô, nindagerageza. Gerageza. Nindagerageza, ari umwana ari ngaha, nindagerageza. Allô, ingurane ya mbere BHB ikunda gutanga, iratanga ku bantu bifuza kubaka inzu. Ubwa kabiri, iratanga ingurane ku bantu bagomba kugura inzu. Ubwa gatatu, iratanga ingurane ku bantu bagomba kuza kurangura muri Dubai. Ubwa kane, iratanga abantu bifuza kugura ibikoresho byo kubaka inzu. Haya, aragitoye. Nabibabwiye ko ndababwira, aragitoye. Hejuru, tugenda. Ikibazo aragitoye. Aragitoye cyane, ariko imbere ko tumuha agashimwe, twashaka dusabe umuyobozi w'ubudandaji muri BHB aze kumuduhera iyo tike, sibyo? Mwumvise ko BHB yahoze yitwa Fonds de promotion de l'habitat urbain. None yabaye banki ryari? Ariko rero akaryoshye rigahora mu itama. Reka ndabifuriza ijoro ryiza, Imana ibahezagire, muze mushike mu bwami bwayo neza, sibyo? Uburaro kuri bose, yeah.